tardi oyentenan y tur esnan cu ta sigui nos a traves di plataformanan visual. Bon bini den programa Conversando cu Emma, awe djamas dieshete di januari binti 23. E programa ta keda presenta pa su patrocinadornan Nostrea, Between Two Buns, The Real Estate Guy y El Capara. Nos ke rekordá nos oyente i tur esnan ku ta sigui nos via di e plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta atraktivo den nos komunidat aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo di hóben, hóben adulto òf adulto mayor riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasi pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe nos tin otro invitado huntu ku nos den studio di Bos di Boneiru. Ta un persona hopi konosí den nos komunidat, anto mi ta bai laga nos oyentenan, esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual, pa e mes presentá su mes. Bon tardi, invitado. Bon tardi Emma, bon tardi Feliciano, danki na promé lugá pa e oportunidat pa honra mi e entrevista aki, bishita aki awe na Bos di Boneiru. Mi nòmber ta Lucia Maria Joselin Martes Diaz, mihó konosí komo Lucy òf Chusi Lucy, último añanan. Mi ta yu di e konosido pareha Dui i Luciana Chana Diaz Molina di Playa Pariba i di Rincon. Nan a prokreá sinku yu, di kual ami ta esun di kuater. I mi tin un yu muhé so ku yama Elisier Angel, mihó konosí komo Eli, i for di 2011 mi ta kasá ku Igramot, mihó konosí komo Aaron Martes. Mi talento mi a risibié sigur di mi mama. Komo ku mi mama ta ta di famia Molina di Rincon, famia Santiago, kual por sierto subrina di Emma su defunto tata, tio Estacio, Tafio Santiago. Pues mi mama a kuminsá komo organista ku su nuebe aña, anto mi ta kere di ku te ku su edat di 85 aña el a toka òrgel, anto ami ta e úniko yu eigenlik bo por bisa ku orguyo ku por ku por bisa esei ku a heredá eigenlik E talentonan di mi mama di kanto foral pasobra mi ta haña ku mi por dominá e tononan hopi bon. Así. Asina e oyentenan a haña sa. Sí! Mi tin un kantika ku yama asina e. Awor promé ku bo lanta bai nos por toka un kanshon ku Lucy tabata ke pa nos toka promé, anto pa despues e konta nos kon el a kuminsá ku su karera artístiko. Laga nos ban skuch'el. Nos tur ta gradisido na nos Kreador. Bunita cancion cu Lucia canta hunto cu Pali Wiri. Klopt. Mas aworo nos ta papia mas di esey. Anto permiti mi saluda bo mama Chana y tambe Martina. Anti Martina. Mi sa cu nan ta claba ey. Tia Sira. Y tambe tia Sira. Un saludo pa nan y mi ta spera cu e programa aki ta na nan agrado tambe. Sigur sigur. Si. Anto mi a ripara mayoria di nos cantantenan, mi tambe, a cuminsa den koor. Si. Anto con Lucy a cuminsa? Si. Hasta artistanan internacional, pasobra manera ami ta, mi ta, con bisa, mi ta. Volg. Volg, of mi ta fanatico di Whitney Houston, cual a cuminsa den koor. Si, si. Aretha Franklin. Si, ta hopi, ta hopi. Y localmente ami por bisa manera Emma ta tia den Emma su programa, Raul Piar a cuminsa den koor, Dwight, Jairo, nan tur a cuminsa eigenlijk den koor. Si, si, corecto. Si, ami tambe cu mi seis aña, mi mama a laga ami cu mi ruman Mila, nos a bay, asina mi a cuminsa cu mi experiencia como cantamento den koor di Sor Virginia, cu en paz descanse. En paz descanse. Djadomingo ey Sor a pasa pa un otro mundo. Si, asina cu mi seis aña mi a cuminsa canta chikito asina aki den koor na misa. Koor Sor ta tin e grupo di oracion di Spiritu Santo, anto asina nos a cuminsa. Un tambe un forsa na nan famia. Famianan cu ta tanta di mi primonan, si, mi primo y primanan na Corsou, si, y Boneiru eigenlijk. Si, dus asina e tabata mi prome experiencia y despues cu mi nuebe aña tante Lenny a acerca mi mama pa cu si mi ta mag participa na festival di Artines. Anto bra chikito asina aki. Feliciano mi a manda tur e peknan ei. Si. Chikito asina aki ami riba stage mi ta kòrda kla nos tabata bai train na kas di Calixto Coffee. Anto mi por kòrda kla kla e kantika tabata yama Boneiru. Jammer ku mi no tin e grabashon ei, pero ku mi nuebe aña no mi a partisipá den e festival di Artines i despues asina ei Dor ku mi mama ta organista manera m'a bisa, mi a bai kanta ku mi mama na e koor di Sint Dominica School di nuebe te ku diesun aña. E koor tabata dirigí pa Juffrouw Russell. Anto di diesdos pa dieskuater aña nos mi a kanta den koor di Foyeta na Misa di Playa. Mi huntu ku Natalie Saleananki ku Indira Cecilia. Si nan ta skucha, saludos pa nan. I di diesinku te bintitres aña, manera mi mama a bisa atrobe, mi mama ta organista di Koor Santa Cecilia na parokia di di Playa. Mi a kanta einanan siñando kon pa lesa noot, tambe kanta kon bisa Gregorians. Hopi hopi di e kantikanan Gregorians mi mi ta kòrda nan, mi sa nan. Anto mi a kan e tabata e koor tabata wòrdu dirigí pa Frater Desiderius. Anto for di mi binticuater aña mi a cuminsa traha na MCB, mi colega chino a acerca mi puntra mi cu mi ke bay bay cuminsa canta na koor Flor y Coromoto na Antriol. Anto mi semper mi ta gusta admira e koor ey masha tanto mes. Dus for di mi binticuater aña mi ta cantando den koor, dus mi tin bintiocho aña cantando den koor Flor y Coromoto cu ta cay bou di Fundacion Kwakit. Einan nan tin Coromoto Gospel Group, tin grupo di gaita, Crioyo Kids cu awendia yama Crioyo Legends. Si ta mi potret caminda mi ta tin nuebe aña. Si, anto Crioyo Legends, anto plus nos tin Crioyo Band, esey ta ora cu tin Festival di Tumba Hubenil. Tambe hopi aña largo mi a yuda nan den esey, den koor, den e, si, den korista, komo korista. Yoyo Bands. Ke me Si. e aña aki ta nan ta partisipa o no? No, m'a komprendé ku e aña aki ta bai tin un un orkesta ku formá pa diferente músiko, anto ora no ta bai tin diferente banda sino un orkesta ku ta kompañá tur e E kantantenan, sí. Mi gusta kanta, manera mi por tuma nota, mi ta kanta hopi bia den tono haltu, mi ta kanta tweede stem. Den koor mi ta kombina, mi ta kombiná mi bos ku tweede stem, sí. Sí, na chikitu mi sa bin Voz di Boneiru hopi den programa di Tante Linda. Tempu na e Voz di Boneiru tabata na Playa Pariba, dor ku nos ta biba na Playa Pariba, na pia mi ku mi ruman Mila nos ta kana bai serka Tante Linda den programa, tur vakansi plan. Nos ta ta Dumey tambe, Santa Linda sa tin diferente festivalnan di muchanan onderling asina ki mi ta partisipá. Anto fe chikitu semper Nan ta puntra mucha tòg, ke bo tin gana di bira? Anto ami semper mi ta bisa mi ke bira artista. Sí, dus asina ei ku foi chikitu mi ta kanta i mi gusta, e ta un e ta un pashon pa mi pa hasi. Awor den e ámbito di músika kontemporáneo. Sí, tambe for di, sí, den diesocho aña mi a Forma parti di agrupashon Imas, Banda Imas. E temp ei tabata Lando Shinashu, Tico Wanga, mi famia ei, Juan Angela, Yonchi Dortalina den front, Olvin Bart. Anto e temp e banda tabata dirigi pa Alfred Nicolaas. Sí, ta tin, sí, sí, tin cierto canticanan cu ta buta mi corda e periodo ey den Imas. Y tin basta banda otro cu bo a limita tambe. Correcto. Kisas ora bo tende piesanan ora e tempo ey. Sigur, sigur. Aynan ata mi nos ta mira un potret ey cu a canta na Bonaire Tree. Bonaire Tree. Sí, ta na diesnuebe, diesnuebe noventa. 50 aña. Sí, correcto, sí. Dushi dushi tempo ne ama. Sigur sigur. Si. E ora ei kuminsá bisa mi den koro di kua banda nan ba kanta òf ba kanta tambe ku bo mes banda. Konta mi. Si, mi a yega kanta ku Típico Boneriano, mi a yega yuda nan den koro, The Four B's, nos sa ta sa tin festivalnan na misa. Anto mi a yega forma parti di e koro, Happy Band, mi a yega yuda nan den koro pa tumba, Grupo Eso, diferente okashon mi sa yuda nan, i tambe den tumbanan, Crème de la Crème tambe, mi a den tumba nos a kanta koro ku nan, i tambe nos diferente kanto krioyo mi a yega kanta den den komo korista. I tambe show na riba Freewinds. Si, si, si. I mi yegi partisipá tambe den Festival di Tumba i Festival Kanto Krioyo. Nos por tene un tumba di bo? Sigur no. Kua ta e tumba? De tumba den temporada di karnaval nos ta, nos por lòs ora i ban push'é. Ban push'é karnaval, ban push'é. Si, e m'a manda, e m'a manda, si, ban push'é. Promé finalista. Push'é, push'é carnaval, riba e ritmo i tumba nos ta bai push'é. Ban push'é, push'é carnaval, riba e ritmo i tumba nos ta bai push'é. Tur aña nos carnaval ta bini bek. Pa sper'é, apoy'é i engrande'sé. No critic'é, strob'é anto dañ'é. E ta un parti di nos cultura. Cu union, inspiracion, nos carnaval ta bira bon. Pa reza na nos cu Señor, cu semper pa yuda nos. Pa roga na nos Creador, cu semper ta siña nos. Anto saca man push'é. Happy brasa placer. rico na sabor? Mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abri pa sirbi bo cu desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esey bo por saborea na Between Two Buns. E ta abri te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich kayente i hopi kuminda delisioso. Pa pedido yama shete uno shete, uno shete dos tres. Between Two Buns ta situá na Kaya Gobernador Debrot 49. The Real Estate Guy, Esaki ta nos real estate krioyo. E ta papia bo idioma i e ta di nos. Si bo ke bende bo kas òf bo ta interesá pa kumpra un kas, pasa na Real Estate Guy. E por hür bo kas i si bo mes no ta biba na Boneiru i bo tin un tereno ku bo ke bende akinan, The Real Estate ta hasi tur esei i hopi mas. Pero pasa serka Valdir Sentiago, e si ta asistí i ta komprondé bo. The Real Estate Guy ta di nos mes. Nos Real Estate Krioyo, Kaya CEB Helmond, number seis, unit C kuater na South Pier Mall, Ariba. Bishita nan website www.therealestateguybonaire.com of yama nan na shete unu shete, ocho unu, ocho unu of shete shen, ochenta i unu, ochenta i unu. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon Shete unu shete, 51 6 kuater. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Bo ke pa bo kas keda luluis luluis ku bo stulnan di sala, matras i bo tapijt. Empresarionan ku nan stul di kantor òf di nan outo, bo ke drumi mas dushi ainda ku bo matras. Ta Elvis, yama Elvis di El Capara, e lo yega te serka bo pa asin'ei hasi tur eseinan pa bo i no lubida ku e ta drecha windshield tambe di bo outo. Yama Elvis libremente na shete nuebe sinku binti binti ocho, El Capara, El Capara ta Elvis i Elvis ta El Capara, yam'é libremente e ta bini te na bo kas. Sí, Lucy, nos ta sigui. Nos ta conversando cu Lucy Diaz. Lucy a caba canta pa nos e cancion cu a sali prome finalista den Carnaval Ban Pushe. Sí, Festival Fecha Loca, festival di bandanan crioyo. Esey ta na Aña. 2001. Sí, 2001, korekto. Nos a kaba lanta, segun. Sí, sí, sí. Net e aña ku nos a lanta, nos a lanta esta agrupashon Paliwiri, nos a lanta e aña ta un aña masha tremendo mes. Sí, sí. Sí, nos a keda éksito tras di éksito. Asta mi yu tambe a yega sali Rei di Tumba Hubenil ku agrupashon Paliwiri, sí. Pero promé ku esei, promé ku e agrupashon Paliwiri na aña ochenta, Esei ba konta kaba ku bo nuebe aña ba dumi na e festival di Artines. Korekto. Anto tabatin tambe festival di Bonaire Trading. Sí. Ba sali mas popular e tempo. Korekto, sí. Tur hende kere ku tambe ta bay gara. When I Need Love. M'a kanta When I Need Love. Mi ta kòrda masha rabiamente ta tin pasobra m'a sali mas popular pero no e kaso. Pero in ieder geval esei ta ta un experiencia hopi great di Bonaire Trading di e aña cumpliendo 50 aña. Masha dushi tempu mes na Bonaire Trading esei ta ta mi prome empresa cu m'a cuminsa traha cu diesshete aña. Mi ta corda despues bo bay MCB. Si, corecto, si. Ayna tambe pa duna eyna un festival cu nan tene. Si, corecto. Na diesnuebe noventa i nuebe mi participa na festival di MCB. E aña mi a canta cantica di La India. El tiempo que duró nuestro amor. Ta kòrda kla kla. M'a sali segundo premio. Nos a kebe representá MCB tambe na tantu na Aruba komo na Kòrsou den ora nos ta tin ke interkambio di tur e tur e bankonan di den grup di MCB grup korekto si. Anto manera nos a caba scucha hoy na 2001 nos a sali primer finalista den festival Fecha Loca. Na 2007 ta prome bia mi prome experiencia den canto crioyo pa en conexion cu Dia di Rincon. Nos a canta prome bia pa Liberia a participa enanan anto nos a sali di tres finalista. Despues despues di dos aña mi a bolbe bay nos a bay cu Rincon un barrio cultural. Einanan m'a sali segunda finalista, anto despues atrobe, despues di dos aña atrobe m'a bolbe partisipá, m'a bai ku Buchi Tayo, esei ta over di e welo di Richinel Anthony, pero e Buchi Tayo ta Buchi Tayo, ke men e ta broma no, ku teta, e ta broma Buchi broma. Si. Laga nos ban tende kon Buchi ta broma, Buchi Tayo. Buchi Tayo. Rincon tabata cuna di cultura boneriano. Ken cu papia di Boneiru ta menta bo nomber. Bishitante di tur parti cu ta bini leu di tera ta admira bo turma pa bo talento y bo manera. Awe mi te canta pa Ricon y tur su yunan pa mi duna merito na un di nan cu merece. Den e suela Rinconero su lombrishi ta dera. E tabata un gran maestro tocador di barí. Semper e loke era e orguyo di Rincon. Su nomber di cariño ta Buchita Yo. Ora ku Buchi sa toka, asina e tende kueru zona. Tur su desendientenan a hiba Rincon su nomber leu su frontera. Añanan pasá, el a destaká ku su barí tabata inseparable por a pone kueru zona di un forma maestral. Rincon ta rekordá bo pa bo talento eksepshonal. Rincon mama orguyoso, papi yunan talentoso, músiko i kompositor, artesano i pintor. Muchu pa menshoná. Broma buchi broma, broma buchi broma. Broma buchi broma, buchi ta yo. Broma buchi broma, broma buchi broma, broma buchi broma, buchi ta yo. Che Piki, ken no konosé Buchi Tayo? Un persona hopi remarkabel i hopi konosí aki den bario di Rincon. Un tremendo tokadó di barí. Welo di nos Richinel Anthony ku ta pika awor aki riba kuarta i tambe welo di nos Genaro Anthony. Broma Buchi. Sona pa libira. Broma buchi broma, broma buchi broma, broma buchi broma, buchi ta yo. Broma buchi broma, broma buchi broma, broma buchi broma, buchi ta yo. Tempu ku buchi sa toka ta henter Rincon sa baila asina pone kueru zona. Tur su descendientenan a hiba Rincon su nomber leu for su frontera. Añanan pasá el a destaká buchi ku su barí tabata inseparable por a pone kueru zona di un forma maestral. Rincon ta rekordá bo bo talento excepcional. Rincon mama orguyoso papi yunan talentoso músico, compositor, artesano y pintor. Mucho pa menshoná. Broma buchi broma, broma buchi broma, broma buchi broma, buchi ta yo. Broma buchi broma, broma buchi broma, broma buchi broma, buchi ta yo. Che Piki. Buchi ta yo, buchi ta yo, buchi ta yo, buchi ta yo, buchi ta yo. Buchita yo. Buchita yo. Buchita yo. Si. Esei tabata Si. ku a sali promé finalista. Lista na 2011. Si, si. Anto, e mesun aña ei, esei ta promé ku esei eigenlijk mi mester a skibi. E promé tabata ku mi a partisipá den festival di tumba. Si, si. E bia ei si ta tumba mes mes. Tambe ku agrupashon Paliwiri. Dollar den karnaval. Pasobra na 2010, na momento ku Boneiru a bai bira parti di Hulanda, nos a haña moneda di dollar. Anto e promé, esei ta e promé karnaval eigenlijk ku nos ta usando dollar. Dus komposishon tabata di Ubaldo Anthony, Dollar den karnaval. Anto einan a sali segundo finalista tambe. Te einan m'a keda ku partisipashon, despues di djai si ta forma ko den koro so. Pasobra ora bo ta kompetí e ta eigenlijk tòg duna bo tòg un preshon, no? Bo bo ta bo ta riba un preshon pa bo duna mihó prestashon, pa bo no lubida letra, ku tur eseinan i ya mi ta traha tòg un trabou ku basta preshon kaba ke bèldi mi no no sin mas preshon. Mi ta preferá ta den front si di koro pasobra mi mi stima kanta, kantamentu ta mi pashon. Mi ta kere mesco cu Emma, muziek ta core den nos benanan. Awel si. Si. E Lucy a canta tambe cu Piedra di Boneiru. Correcto, Mi ta si, cora si. boso dos a hunto cu Ami cu Sheila. Sheila, si, nos a graba. Nos a graba awo. Si. Cuanto temporada e ta? Esey ta ta di Cuanto tempo? 1998 te 2000. Nos a bay cu Piedra di Boneiru, nos a bay Corsou, nos a bay Coro. Venezuela, si, coro, intercambio cultural, diferente intercambionan cultural na Boneiru tambe nos a sigui participa diferente actividadnan. Enton nos a graba, mi a graba dos CD riba agrupacion Piedra di Boneiru. Despues di esei a bini un friccion, anto e ora na januari nos a lanta e ora ei agrupacion Paliwiri hunto cu mayoria di entregantenan di Piedra di Boneiru. Anto A bin e nòmber Pali Wiri dor ku nos tabata ensayá bou di e palu di wiri na kas di mi mayornan. Anto e integrantenan a disidí ku nan ke nombra e grupo e nòmber ei. Nos a keda, mi a keda un kantidat di diesdos aña manehando e grupo ei. Komo mi tabata road manager i tambe kantante, un di e kantantenan prinsipal. Nos a graba seis CD. Mayoria nan ta acerca Herschel Rosario. Nos a Herschel e bin e prome prome CD, Herschel a bin Boneiru. Nos a fixtea un un studio, nos a grab'el en e tres ocasion nos a bay Corsou na studio di Herschel Rosario, nos a bay graba. Nos a graba acerca Reynold tambe. Si, si, des e riba nan riba e cantidad di seis CD mi tin sigur trinta cancion. Grabá ku Pali Wiri i mayoria, bo bisa práktikamente tur e kantikanan ta komposishon di Ubaldo Anthony, anto Rishi ta areglá huntu ku Lando, Lando defuntu Lando Shinashon. Anto manera bo a bisa kaba tanto krioyo ta tin festival di Chogogo, si. Emma ta kore bote, chogogo. Nan sa pasa malo riba dje. Ami mes, mi sa ki dónde mi ta tin. E tabata, si, e tabata un medio di transporte mas barata. Anto, mi ta kòrda e kantika ta bisa chogogo ta bai, chogogo ta bin. Algo den e direkshon ei. E festival a tuma lugá na Playa Pariba dilanti kas di mi mayornan. Ku tur e bandanan, Glendy su gang mi ta kòrda a gana e festival ei. Awor ta tin tambe bo a menshoná Kòrsou, Venezuela, pero Aruba bo son bai, por ehèmpel. Ku Pia di Boneiru no, sí, ku Pia di Boneiru no, pero ku Agrupashon Palo Wiri nos a bai na tres okashon masha dushi mes. E selebrashon pa esnan ku no sa dera gaita manera San Juan, pero e ta un fiesta di kultural di Aruba. Camina bo ta toca cu otro bandanan cultural. Deregai, deregai, pa wan mate, asina e e coro ta bisa. Pero masha, masha, masha dushi nos a pasa tambe cu e agrupacion Paliwiri na Aruba. Na tres ocasion, tres aña tras otro, riba nos propio gasto nos a bay. Y ta tamba no tin ki uitje tambe pa e e grupo, si, hopi dushi. Anto tabata un experiencia inolvidabel cu e grupo. Agrupashon Paliwiri, si. Tur hende ta keda, nan ta keda bisa dikon, pero dikon? Pasobra ya ora ku ami a bisa nan te aki ami a yega, di mes yona no ke trèk e kabuya. Pero ègt mi no tabata por keda manehá mas, atrobe pa motibu di trabou keseinan. Ya, nos nos tin ku keda pidi, roga. Bo kòrda tin training, bo kòrda yega, una bo keda, kiko anto ama mes sa e mayoria di e musikonan ta den mas ku un agrupashon. Esei ta e kos, bo tin tene kuenta nan ta den esaki nan ta den esaya anto bo ta haña toká bo no por presentá. Si, bo tin ku wak, ata bo wak, no nan mester a toka aki promé ku nan yega ya, dus ami no ta por mas ke strès. Dus asina mi a. Mi a hala atras, anto jammer ku e grupo bisa a bai drumi. A bai drumi asina. Pero tòg hopi di nan ta tokando den otro Sí, exactamente, sí, sigur. Meneer Gregory Winklaar mes tambe ta kuminsá yòn yòn asina aki komo kuarta, nos kuartista. Anto awor ke ta awor ke ta huntu ku mi den Timon Criollo? Aha, Ritmico Timon. Esei tambe ta e puntra Sí. paso ultimo. Awor e me mira un potret Sí, sí, esei ta e prome aña, sí. Sí. Prome ku Timon Criollo bo tin un programa tambe na Klopt. un Radio radio emisora, sí. emisora. Fo'i ki tempu esei ta? For di 2015, manera e radio a lanta, Aimee ta aserka mi. Ya nos ta manera famia. Un pi Eddie su tata defunto ta manera mi tio. Anto mi no sa, y mi a ta acerca mi puntra mi anto mi a bay di acuerdo mesora. Anto si crioyo e tabata gewoon cinco aña largo mi a haci e programa tur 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 djadomingo. Tur djadomingo pero awor na dor ku mane Emma sa mi ta kanta den kor anto misa a bira dies or ke men e ta bira un tiki rush si anto e ora mi a bisa e mèt eigenlijk mi no por tur tur djadomingo pero mane un siman si un siman no pero e ta un programa ku mi tin e kontinuidat pa ka nos ta bayendo ocho aña ku Dios su poder si dus anto e ta hopi skuchá i mi ta hasié ku hopi plaser tambe si ma ma eigenlijk ma Sin sa mi a say tambe por ta mayoridad di mi tanta pasobra Martina Molina cu ta scuchando el a traha aki na Bos di Boneiru como locutora anto por ta di dje mi tin esey pasobra mi no ta sa cu mi tin e talento di di locutor di cu ta of ta un DJ na radio. Asina e cosa a bay. Si. Na radio ta locutora. Locutora, si. Na calle bo ta DJ. Ah, ok, danki pa e correccion. Danki pa e correccion. Ok, na radio mi ta un locutora. Riba calle. Ta DJ. Saina ta DJ. Ah, wel bon. Danki, Feliciano. Anto, kiko bo bisa nos di Ritmico Timon? Si. Ritmico Timon. Si, pero mi ke si e programa ku mi ta lokuta yama Krioyo Vibe ku Juicy Lucy. Asina e programa yama, Krioyo Vibe. Si, ta p'esei mi a bisa ku mi tin e nòmber di Juicy Lucy tambe komo nòmber, roepnaam, nòmber di kariño, paso dor e programa, si. Si, for di 2011 mi ta forma parti, mi ta un di e promé integrantenan di Ritmico Timon. Nos a partisipá den Canto Krioyo. Na 2011, sorry, 2018. E aña ei Charlize Thomas, Lisha Thomas, a bai ku e kantika Rashiman. Ento Rashiman a bira esun di mas popular. De Rashiman. Anyway, e kantika ei anto mi a keda ku e grupo. Resientemente nos a sali for Kòrsou, nos a bai presentá na Kòrsou huntu ku demas agrupashonnan. Tambe ta un, pasobra mi ta konsiderá tòg bo mester tin algu pa bo Ontspan bo mes. Anto ora bo ta tocando, cantando, ke senan ta un manera pa bo ontspan. Sí, sí. Dus e dor ke ta manera mi a bisa kore den bo venanan ku bo stima, bo tin pasion pa musica, bo ta bo ta mi ta e ke tu bai ku e grupo bayendo sinku aña. Sinku aña, no? Bo ta canta solista den nan of coro? Sí. Solista y coro, sí, mi ta canta, mi tin un par di cantica, mi sa si, sí, mi a manda un video, pero mi no sa si Feliciano a download e. E, sí, no? Sí, ta, tabata San Juan, San Juan mi a manda, mi gusta e cancion di San Juan San Pedro, pasobra for di chikito mi, mi mayornan a, a celebra fiesta di San Pedro vooral. na nos cas. Paso papa ta un Pedro, anto nos ta tin festival di San Pedro, of festival, actividad di San Pedro, fiesta cultural di San Pedro tur tur 28 di juni. Si, si, tur 28, anto 29 ta na Rincon, eh. Na Rincon tambe 28 amanece 29, pero nos ta ta celebre semper 28 di juni. Cu bulamento di candela, hendenan ta bin. Pa wak ken kai den kandela. Alblief? E piesa, e video? E video ta, mi ta bisa na Ros San Juan. San Juan? Si, aha, si, si. Esei ta e prome un tabata na celebracion di Dia di Rincon. E dia e aña tabata e prome aña cu nos no por a celebra Dia Rincon manera nos mester a haci el, custumbra di haci e. E tabata virtual. Dus algun agrupacion a bay toca na cas di Lelo. Anto nos a nos Ritmico Timon tambe ta tin e honor di ta forma parti di. Tutti Frutti tambe ta tin, mi acuerdo nos a topa. Sí, ku nos. Sí, korekto, juist. Despues. Despues di boso. Sí, sí. Anto esun e video ku a sigui despues ta Kor Flor i Coromoto. Meestal ta Tamara, ami ku Pamela bo bisa mas tantu ta tei mayoria biaha. I nos ta kanta, Tamara ta kanta derde. Pamela ta kanta eerste, ami ta kanta tweede. Nos ta forma e kombinashon di bos. Sí, sí. Nos tin poko piesanan ku a manda e titulonan pa nos. Sí. Anto mi ta mira ku tabatin un okashon boso a saka un bachata tambe. Mi sa ku nos por toka tur dos e piesanan. Esun prome ku ta Amor di Kantor. Nos ta bai esei? Sí, Amor di Kantor, anto nos ta ban Scuela sera ku ku. bachata. Sí, sí. Pero no lubida ku sink'or e ta terminá. Pero no lubida ku semper sink'or e ta terminá. Chef ku secretaria. Stagiaire ku su mentor. Tin di nan sa tin un secreto. Ku t'e amor di kantor. S'e amor aki ta sincero. Y un relacion berdadero. E problema no t'e amor. E problema no t'e kantor. Salsa, estilo, agrupacion Paliwiri. Aba goza. Chef ku secretaria. Stagiaire ku su mentor. Tin di nan sa tin un secreto. Ku t'e amor di kantor. S'e amor aki ta sincero. Y un relacion berdadero. E problema no t'e amor. E problema no t'e kantor. Ora trabou no ta agrada bo, e remedi ta penicilina. E berdadero monta oficina ta hopi bon medicina. Dedicacion y motivacion, eficiencia y produccion. Tur esaki ta resultado di bon amor di kantor. Amor di kantor. Sigur, sigur. Bo haña algun Sigur. remarkenan tambe. Mi, mi ke manda saludos pa mi kolega Jonah, Joe Café, Joe Coffee. Tambe mi kolega Teney, Mauricia tambe ta skuchando. Tambe na kas na kas na Playa Pariba, Shermaine, Judy, Mami, Anti, Eli, Aaron. Saludos pa boso tur y tambe tur cu ta cu a mira, cu a scucha via radio y mira nos na tur e plataformanan digital. Si. Ami a haña unu ta Mary China Shu. Ah, leuk. Si, si. Mary lo a corda riba lando sigur. Si. Anto, y anto nos conversacion ta asina dushi, Si, pero un nos tin cu ora. termina. Si. So nos ke scucha toch e solucion cu a bira un top aki riba nan. Contame Klopt. di dje. Si, e solucion ta ta e prome CD cu Agrupacion Paliwiri a pone riba mercado. Anto el a wordo, el a cay den masha bon tera mes tanto na Aruba, Corsou, el a sali riba topnan na Boneiru tambe. Tur hende a gusta e cantica ey. E ta un bachata cu tabata manera un terapia. Pasobra e ta bisa, pa tur problema tin un solucion. Hasta pa bo problema matrimonial tin un solucion. Dus, asina ey cu e ta ta un cantica cu mi tata canta cu hopi pasion. Anto el a marca pauta y duna Agrupacion Paliwiri hopi mas boost. Corecto, si. Anto e ora ey nos parse cu nos a haña un yamada. Si, ok. Laga nos tende. Aha, bon tardi oyente, Mama Brida me comprende? Aha, bon tardi. Bon tardi. Mi a goza Lucy masha tantu mes. E programa tabata bon. Danki. Anto mi a balia anke ku mi tin pia, pero mi a balia riba kama si. Hopi bon. Kuminda Lucy, kuminda Lucy pa mi. Anto bis'é riba kumindamentu pa mama nan tur pa mi. Masha danki. Danki pa skucha. Bon bendishon. Amen. Ok. Tur kos bon pa mama Brida. Danki. Si, asina e ama. Masha masha danki. Nos a yega na final di programa. Masha masha danki. Mi a aprecia inmensamente Emma pone mi bai bek. Serio, pone mi bai bek. Pensando tur e kosnan ku mi a hasi. Mi a bira emoshona. Pasobra bo ta para ketu bèrdat. Durante bo aña cuanto cos bo ta haci? Anto mi ta yama danki na mi mama cu a cu semper a ta ey pa nos anto cu a descubri mi talento y laga mi sigui y mi sa cu mi tata tambe ta taba super orguyoso di mi y mi yu tambe mi casa tambe eigenlijk henter famia. Danki un biaha mas danki Feliciano por oportunidad anto sigui cu e great programa reconociendo nos artistanan. Emma, hopi bon ku Emma a hasi esei. Danki. Danki oyentenan, nos ta ban skucha e solushon, anto te otro siman ku Dios su poder.